Rakapan mo na. Ay, gardagal kan manok. Gardagal. Saburan mo na yan, pero magkakita yan. Ito na. Yung naugma. Welcome to Barangay Apad. Barangay Apad? Bray, nina niya. Si Hermanong Buratsero. Ikaw na magrako. Kapay man ka di. Baliktad. Subaka. Ulit subaka. Aray, no yun na. Kapang mo na ako na ikan.